kardom nang litum kilang bom lake malong ni 24/7 pini litum malong ni sahin pen nang lituhan ke pasini GS ondo labang ke ilitum cukitam tang hostame MSc kilik tame toponelo lapen la solong ang thek tame klang lo lapen la song theke klang lo long ingkora trok constituency salong stame BJP tom si cepai pon lo lapen labang so BJP government kachari ponji mate Karbing Long Dormas Council kachari ponji labang so ake hoy arpu CM sitame abari ma CM Dr. Tuliram Rohang basi puthot nangko ingni ponthulo lapen la so Karbing Long Dormas Council ahemtun labang so kachari ponji mate chairman ang hoy sitame Korkanthi constituency pen ke haidun MSc Rajuti Sopansi pekpon lo lasi non iritum rat do andong kacine kang tu mangala bang so kacari ponjelong ningkan po parman kacari ponjelong komar bang putung si ang hoilong dun si ma lahen lo lasi non iritum ang crack pen kilong abirta pen nani tuhan pasini poniko labang solong koma si at po kilong dun si ang ringgit tandai ma lasi alang litum amen aju ponik tha lapuson si di fuel pen labang so kakasari ponjilong kilong nunji ang ringgit he pikatum mamen kila pu hello Singhason constituency pen Amor Singh tiso lapen Dhonsari constituency pen MSc Tiloto Mahasnu lason si Langhin constituency pen Bilumohan Khaklari lapen Langpher constituency pen MSc Madhuran Bekthe lapen dutulang Bogazan LA pen Borjan constituency pen kahedun MSc Suryarong Bharsatame lapangso arpu kelong no jiang angring thepik lapen lapang solong dotulang Duar Bagori constituency pen Richard Ogbi dotulang Nilip constituency pen Pabitra Rongpi lapen Bogazan constituency pen Madhurial Thikel Fugon lasonsi Nijangkar Benglong pen Hamren LA pen Hamren constituency pen githordun Mongol Singh Timung lapen Amri constituency pen Di Uping Maslai lasonsi Duar Amla constituency pen Prabhat Chandra Taro lapentu Amreng constituency pen Rinate Rangpi lasi alang litum sitame labang so arpu kebek ponjilong kelong no jiang ring thepik pusing litum angkrak pen biralong pon lasi puthot ile tumong dotulang Hauraghat LA pen Mohamaya constituency pen githordun MSc mate labang so along kahaidun MSc Lunsing Teron lapentu Nomadi constituency pen kahidun MSc Ritesh Singh hisudame labangso non kakasari ponjilong kilong no jiar mate labangso arpo kelong no jiang ring thepik pusi niltum pen birtalong pon lasi kakasari ponji mate CM Dr. Tuliram Rohang pen kasari ponji Karbing Long Dormas Council along arpu along kelong no ji abangpi mate MSc doana men ke lan hello lasi labangso long komasi arpu kelong dun jima labang non kebang jilang apor si thanik po lasi litum aporan chong hoi lonang lasi pini labang so kelong dun ji ang ringi thenai amen ke pachini long gelan hello nang litum kelang bom lake Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta